Muan hin lawm om ni roi pui kiti em em a. Kohran hruaitu hein Mother Day sermon hong in buatsai dingin pekin ki om a. Ki tling naw em chung homin kohran dusakna ki dong leiin kohran hruaitu chunga ni Lalpa chunga lawmthu ke hril chang ri se. Vawna Mother Day puala Pathian thucha ei hrilna dinga hin Local Chairman Upa Vandinga ei hun zong zong Pathian khuta nen koltir pek dingin kei fial hmasak chem a chang. Lalpa kin Pathian, kin Pa chungnung chem ri vana mi. Vawna ri hin Lalpa ni koihran hei ni thatna in a ni lan khum a, lawm om kin tin ni hniang a lawmthu kin hril a. Khawvel hmun tin ni ram tina vawna ni hin Mother Day program hmang thei loin mi tam tak an om chungin, keini Saibual EFCI koihran ro chu Mother Day puala program la hang i sem thiamin kin om a, lawm om kin tin Lalpa ni hniang a lawmthu kin hril a chang. Vawna ni hin koihran remruat tak ang kan ni thucha Mother Day puala thucha zuk i hril dingin Upa Lalthuama sawkin a om a. Ni chapel a nangin ni hlan kai tak a, lawm om kin tin ni hnia lawmthu kin hril a. Lalpa nangin ni thucha hei chu hong in puang suak tirin la, ngaithlatu kin reng ka thlarau ram homa changsia malsawmna kin dong theina dinga thu ama hmanga ni in puang suak hei chu malsawm dingin kin Lal ni Sandampu Isu Krista ri hmingin ni khongaina kuta kin hong in hlan. Amen. Pathian chawimawi ni inpakna hla sak dingin Pi Lazari zuk sawm mei ti. Mother Day thupui hmangin Pathian thucha a hril tum ei tia. Vawna ni ei hril ding hi Wife Day chang loi, Mother Day, Nupui Day chang loi, Nu Day, nu ei piangna ni thu ei hril ding a chang a. America rama Mother Day thu an hril hin, Anna Jarvis hin a nu a ngainat em em, America South nina North tianga mi hei an indoi laiin mi tam ka an thi a. Nu ni pa nei loin nai fahra in an om a. Anna Jarvis a nu hi ma nai fahra hei ṭawngṭaipuipu, enkolpu, somdolpu a chang leiin, Anna Jarvis hin a nu hi a ngainat em em a, a nu ni hi hmang a tum ngei a, a chian a tham hei a koihran hei i rawnin, May thla ni 10, 1908 han Mother Day an loi hmang ta a loi chang a chang. Ma taka an hmang hmasak chemna chu Andrew Episcopal Church ti a chang a. Ma hmuna chun an hmang a, ma chu Grafton, West Virginia State, ma hmun chu an hmangna a loi chang a chang. Mani an tang hin nu hoi ni hualbikna, nu hoi chawimawina ti hun hi a chang a. Mother Day bul ṭanna a chang a. Nu hei ni an hual ṭanna a chang a. Ma an inkhawmna biak in hming chu International Mother Day Shrine ti a loi chang a chang. International Mother Day Shrine hi ti omzia an nei ve a. Chun khawvela i hlu chem nu hei chawimawina ni, nu hei chawimawina hun a ti a, hmun thianghlim a ti nawk a, nu hei chawimawina hmun thianghlim. Shrine an i ti tak chu hmun sininsia thlak, hmun hoi reng thlak ti ang kan an hong i phuan nawk a loi chang a. A lian em em a thu hi a roinpui a, ma ang ka chun history a an sia ta hial a loi chang a chang. Chun America sorkarin ma biak in chu a enkol zui tir ta a loi chang a chang. Chung ka chun National History Landmark ti homin an phuan nawk a. 1909 han New York a an ṭan a, ma tak an ṭang han a dang dang hei homin hong lak sawng zelin, America rama chun Mother Day hi an loi hmang a loi chang a chang. Chun roi hlu chem ang kan an nei a, a sorkarin ma biak in chu enkol a, ka chun an hong chawisang tir a, 1910 a chun nu ni holiday i hmang dingin, chuti ni a i hmang dingin an loi pass ta dai mai a loi chang a chang. Chung ka chun nan sa fe kan hong kal tir a, ni 8, 1914 han USA Congress Parliament House in a ram pumpui a dingin chuti ni holiday a i hmang dingin a loi inpuang ve a loi chang a chang. Ma chu 2008 han USA pumpuiin holiday ang kan roinpui em em kan an hmang a loi chang a chang. Ma hun hin par inpekna in an hmang a, an par inpek ngai tak hi carnation par a ngoi, carnation par a ngoi, ma chun a sen, ma chun sendai pink color, mangka hei hi an inpek a, rose par hom hi an inpek tho a. Anna Jarvis a nu hi par ngaina tak mai a chang a, a nai nu hom par ngaina tak mai a chang a, chulei chun par inpekna nan sa fe kan an loi hmang thin a loi chang. Chuang ka chun thaw mai mai loin ursun takan an hmang a. Anna Jarvis a nu han, Anna Jarvis a nu han pangpar a i dit em em chi chu ei hril tak ang carnation par ti hi a chang. Carnation ha an uar bik par zong zong ka ti hom a, an uar bik a. Thawhlawm an thaw a, bu nek hoina an nei thin a. Mi khat ka tia 186 dollar ang ka han a bul ṭan tir a chun an hang khon a. An hang khawm chun a reng kan 23 million point 6. Ma za ka chu tangkha an thaw ṭan han an khawm a. Mang ka chun bu nekna pual a, mother hei pual a, ruai thawna pual a, hi tianga par inpekna a, greeting card inpekna a, postcard inpekna a, lawmman inpekna a, mang ka han a dang dang an hang hmang a, kum tin an thawhlawm thaw hom chu an sang te hlek hlek mai a loi chang a chang. Nu la dam hei dingin par sen nina pink color an pek a. Nu a thi tak hei dingin par ngoi hi an inpe thin a loi chang a chang. Chung ka chun Australia pastor khat ka chun a nupui nei a kum 10na hmang a tum a. A nupui hniang a chun parngoi a va pek a. Parngoi a pek chun a nupui in a loi hal hrep a. Ani han, parngoi chu mithi hei lai a ding chai, thlan a ni sia ding chai ti ha hoi naw lei chang a ti a. Bible a Exodus bung 20 chang 12 ei siar chun, ni nu ni pa chawimoi ro, Lalpan ni Pathian in nang a i pek ram a chun dam sawt ne ti. Nu ni pa chawimoi, nu chawimoi hi dam sawtna, malsawmna a keng tel a chang ti hi ma hmun a hin a ne hril ṭha em em mai. Isaiah bung 66, chang 13 ei tiar chun, mi a nu in a thlamuang ṭhin ang kan, nangni thlamuang ke ti. Chung ka chun Jerusalem a thlamuang in om nin ti, a roinpui em em mai a chang. Israel nai hei ha, Pathian in thlamuangna a tekhinna chu nu in a nai hei a thlamuan ang ka han, Israel nai ha Pathian in thlamuangna a tekhin a loi chang a chang. Nu in a nai hei a thlamuangna hi a hlut em em, a roinpui em em zia hi ma hmun a hin a ne tarlang pek a loi chang a chang. Chung ka chun Abraham Lincoln a hom in chang sial a, kinu ṭong in chaina hin vawna ri hin a ne ompui tir. Kinu ṭong in chaina lei hin mang ka hin ki hong i om zel thei a chang ti ha an puang ve a. Malei chun nu hi an hlut em em a. Nu ding in ei ṭong in chai pek a ngai ve a. Nu in anni ṭong in chai pek ve ṭhin ang ka ten han, a nu ṭong in chaina ha ama hniang a om ret a. America President a tu ma roinpui chem en ti chun, George Washington nina, a tuna i zuk hril Abraham Lincoln a hi an chang a. Anni hei hin Abraham Lincoln an ei ti chu, kinu ṭong in chaina lei a hi ten ka hi tia ka i chang thei ke chang ti in, a nu ṭong in chaina hi an hnil naw. Eini hei hom in, nai hei nan hoi ding in nu hei hin ei ṭong in chai pek ding a chang a, malei sawm ding ei ṭong chai ding a chang a, nu hei hin nai hei ṭong in chai pek hi ei thei in kil loi ding a chang. Mahatma Gandhi hom in rangkachak hi a man khan a tum a thlang in zuk siang in la, i hman omzia a nei naw. Rangkachak chu kuar be ding in van deng tir ni tia, van khor tir ni tia, ri thei ding in va chei moi ni tia, ma chai chun rangkachak chu a hlut zia an lang. Nu ro chu i tik lai hman in chei moi a ngai naw. Nu ro chu i tik lai hman in ker moi a ngai naw. Amana i ṭha sai, amana i moi sai. Mahatma Gandhi India ram pa chim in nu ṭhatna hi hlu em em kan an di loi hril a chang. Nu hei chawimoina ding hin kum tin a million, a million dollar hi an loi seng ṭhin a, America hei chun. Mang chun khawvel a hin tu hei maw an i chawimoi ṭhin ei ti chun, khawvel a hin eini ei chawimoi ṭhin tak chu a bik takin tu hei maw chang chu an om hrim a. Khawvel in i chawimoi ṭhin chu hla thiam, hlasak thiam em em, talent nei, inkhel thiam, inkhel thiam em em, mi vaka i thiam, boxer hei maw, UFC maw, nawle maw, a dang football inkhel dang dang hom, cricket hom, an chawimoi em em a. Ni ka an inkhelna an i hlaw hom ha, a crore, a crore, an thim a ka seng loi khop an hlaw a, chawimoi an hlaw ṭhin. Sipai hei hom hi, sipai huaisen, ram santu, chawimoi an hlaw em em a. Medal maw an hmu a, indoina hmun a han Mahavir Chakra, AVSM, Ati Vishesh Sena Medal. Mangka hei an bel a chang a chang chun, India President, Prime Minister ha, ma sipai pa han a hei bel chun, khat khom a ngir theina om naw dan ang kan. Loi thung, loi ngir thiam an tia, loi thung thei naw ni. Loi ngir thiam an tia, salute loi pek an tia, ama a thung le chai, an in thung thei. Mangka khop chun, sipai huaisen hei hom hi, chawimoina an hlu ve, a loi chan hmu ve loi chang a chang. Vawna ni hin, ma chu ei hril tum a chang naw a, vawna ni hin, nu hei hlutna. Ma hei ha sipai huaisen, hlasak thiam, inkhel thiam, a kuti a kuti a chawimoina hlaw hei ha nu sunga piang tiang an chang. Nu nene tui i ne a, i seilian tiang an chang. Malei chun, vawna ni hin Pathian thu ang kan, ei chawimoi ding hi, nu hoi hei hi an chang naw maw, ei nu hei hi an chang naw maw ti hi, a poimaw em em a chang. Bible hom in, nu ni pa chawimoi ro, khawvel a mi thiam, mi hriam, mi roinpui tak tak hom in, nu ni pa chawimoi dan ding hi an hoi a chang. Nu ni pa chawimoi zia hi an hoi a chang. Eini hne hom in an hoi. Malei chun mi thiam hei, mi var hei chanchin hang hril hei oi a. Thomas, an i ti khat ka hi, a nu in a ngaisak em em a. Sikul a, hostel a a nu in a va sia ve a. A nu in a va sia chun a zirtirtu hei chun i man ti pek. Ni nai pa hi enkol thei naw ni ung. Ni nai pa hi inthlolak lo a chang. Ni nai pa hi a var naw em em hi kini zirtir thei ding rik a chang naw, a ti pek a, an ti pek a. Ma ang ka chun, ni nai pa hi in rang kan hong thui ro. A nu chu a va reng a, a nai pa thui ding chun hostel a chun a va a. A chang ra chu a nu in i ma ti pek, Boia, nen thlo naw. Mi ang loi hom ni chang naw. Ne fel nang ki hmu dan in. Chang hom siala insung a nang thui ke ti a, insung a nang in zirtir ke ti, a ti a. A nai pa chu a va thui a, insung a chun an zirtir ta ngat ngat mai a. Von hin, ani chu an thlo ti ding khop ang ka hin, a ngaitua nai ngaitua inthuk tak, en lek lok chang loi, sawt ke na ngaitua fek a thaw thin a chang a. A nu boi kar in, arpui hi a lo intui a, arpui chu an tui zo in, a op thin a, a op chun a te a kek thin ti hi a hoi a. Arpui hom a mak, a nu hom a mak, puan a lak a an khum tu ta. Ar ribu chu loi va op a, op kek ke ti a ti a. A nu in a hong hmu chun i ni thom bong a, a ti chun, ar hi a pu nu in a op a, a kek thin. Kei hom in op in lang kek naw ni bei. Chu ang ka mi hriam chu a chang le in ma Thomas a hi. Nan sa fe kan khovel a mi in an i siam suak loi, electric bulb hei, typewriter hei, thil dang dang hi. Mi hoi phak loi thil hi, thiri za ka hi a siam suak loi chang. Ma hei hom chu, a nu lei a chang a, a moi em em mai a, a thil thaw hei chu. Na kan hnung a chun mi roinpui tak mai, mi lian tak mai a hong i chang, a loi chang a chang. Nu khat ka hi, tong in tai mi em em a chang a, a nai nu in, nu, zan a kal kin ti i kho a, party na a kin kal ding a chang hi. Ki nai bung here ka ti a, a nai pa in ni ka ni na, a nai nu khat ka chu. An nu an hnia boi hei, kal na un la ke oi. A chang a nin kal ton ton ding chun la tong in tai ke ti o, a ti a. Tong in tai na han a thla a. I man harsatna buaina an va tok loi na ding han. Tong in tai na a chun nan sa fe kan a thla a. Nin hong tin ma ka ma hmun a hin loi tong in tai ke ti, a ti a. An hong tin a dar 2 in, an nu an hei chen chun, a hnap rek, a mittui rek, ong in khek in, a omna pangai a chun a nai hei ding in, Pathian in pang ni choi moi chun a lo tong tai an hmu a, a nai hei han, koihran thalai hei ha, an uksak rak naw, inkhom rak thin hom an chang naw. An nu tong in tai hei an hei hmu chun, an tap fe a, a nai nu chu a kol a va tong tai a, a nai pa khat ka chu, an motorcycle sian a zuk tong tai a, khat ka chu so tiang an thero sia rem rum na va tong tai a, an va tap hoi a. Pathian an hmu chiang a ma te kan tang chun, an piang thar a, an nu rongbawlna chu, an loi tanpui ta loi chang a chang, Lalpan ronpuina chang ri se. A tha em em a chung nu hoi hei in, nai hei ding a ei tong in tai na hi, a thlawn in a kal reng reng naw ti hi, ei hoi a poimaw em em mai a chang. Nu hei tong in tai na ngainep tu nai chu, thina a chang, thina an tok thin. Nu hei hmusit tu nai chu, thina an tong thin. Nunghak khat ka hi, a man khat chai, tapa hom nei loi, far dang hom nei loi, a man khat chai, a om dan a nung chang tha vai loi. Nu, von chun picnic a kal ke ti a ti a. Boi nu, kal hram nong ila nang ke oi chu te. Ni ti naw ro, ni ti hom in la ke kal ding a ti a. O, a va hei poi ve o, a tun hin, i ang kan ma thaw thang ki ti. Ni a tong tai lua, ni tong tai tir ro mo, a ti mo, oi, an ni tong tai ni, ni sua i ra hom ken ngai naw, a ti pek a, chu ang ka chun, ani chun, motor a hong choi a, o, boi nu, ni kalpui hei ding chun le zu in hai, in hai thei thil thaw mi an chang a i mu zu ang nin ti, kal nong in la ke oi ve o, a ti a, a nu chu a mit thli pum in, chung ka chun an hang in thok a, motor an hei do chun, a motor pin an hei hong a, an picnic na an zu fak ding theroi an hong si a chang a chang chun, a nu chu hei ei lai a, nu, ni Isua ha, kin ari tui chung a hin hong thung tir ro, nu, ni Isua ha, kin ari tui chung a hin hong thung tir ro. A na tek tek mai a chang a nu ding chun a nu hei ei lai chu o, a nu chu tap hor hor a chang, chung ka chun motor chu an chuang an zuk kal a, an picnic hmang na ding hmun chum na zu tlung phak loi in, an zu accident ta a chang. Police hei in kuai rian hang en chun an motor chu a noi nak a, a mi hriam tlangval nunghak om zong zong tu man a thi loi in a om a, om naw a, dam suak khat khan a om naw. Chang hom siala o, nu, ni Isua ha ki ari tui chu hei hon thung ro, a ti na han, ari tui chu khat ka hom a koi a boi a chang, Lalpan ronpuina chang ri se. Pathian omna hi chu a se ngai naw a, ani han o, a boi nu han, a nai nu han, nu ni Isua ha, kin lai a hong in thung tir ro, hei ti siala chun, a thi ding om loi om tak, an accident hom om loi om tak tiin, inquiry la pu te hei chun an ngaitua loi chang a chang. Nu, i hman te a in ngai loi. Ni nu a tar ta, chang hom siala ni nu chu ni enkol ding a chang. Ni nu chu ni hmangai ding a chang. Hi tiang a, ni nu, Mother Day chai a i ma chang fak ti hei choi pek mak zo chang mak. En set set ro. Ngaitua set set ro. Tho bel bol no ro. Ni nu chung a hin ngaitua hi a kai em em. Nu i ning ka tokin man ni hmangai. A tir han keini ang ka ulian hei piang lai ha chun o, re hing ka ta, i man ti, zundap an ti hei hi, kekor ang ka ni bun thin hei hi, mask an ti mang ka hi la om no a, an ni chun puan trek ha an tha a, puan trek ha ma tam ka an nei no a, a nai nu a nai pa nai te ina zun khum le a puan trek ha ma tiang a kai a del hula, a hulpu ha a sia pek no ka. Chuang ka chun nu in, an hong enkol na a hlut zia hi, ngaitua kai tak mai a chang, ing kan ma nu hmusit thei ni ti. Ti hi a poi a chang, an sunga o, thla 9 ka thla 10 ka an ni von hnung in, Pathian in an mani sunga lungphu a pek a, ri thuak a pek a, ma ri thuak la han ni hong suak ve a, ni lai hrui an hang tana ma chai, an an hang in ri thuak dei ne ne a chang, ni dam san han ni nu a chang, nang a enkol pu ni nu a chang, ni nu in i tik lai mangin, korpui pha ke ti, ki ne ne tui ni ne tam ta, a bak nang pe ta no ning, an nai hei an hnol ngai no e, mang ka nu chu tu hman an la piang no a chang. Ei kan thial a, ei zun an thial a, an ni lom chuai lo in, nu hei e na i hlu tak em. Nangmani na keima in an hlu ni ti chai a chang no. Pathian in an hlu a chang. Nu in nang ni a hmangai ang kan, keini hom nin hiang om ki ti nang ni hmangai ke ti. Lalpan Israel nam ei lai a, thu a zuk ri la chang a, Isaiah bung 66 chang 13 ei siar na ang kan, a hei na ve nu ni hmangai na hi. A thai ngaitua no kei tu ki tu ki jing in ti hi, ki ngaitua em em mai a chang. Nu khat ka chu o, a tuar em em a vur lai a, Korea ram a, Korea ram a chun nu khat ka chun nai nei tep ding in a om a. A pasal hom a om loi lai, a chang lei na mangan em em a ri thla a vai a. A ngaitua a tong in chai a, a tap ngor ngor a, a nai Hana chu o, a tho ding hoi loi. A lungril chun a hong thlung ta a chang. So hnai lo ka son, tirkoi ka pakhat ka om. Ma tirkoi pa so ki va phak chel chun, ani chun ni loi thangpui ngai a ta ti ha beisei a. In pei loi pum pum chun a hei kal ta a tirkoi pa omna i pan chun. A hei kal, a hei kal chun tirkoi pa omna thlung phak no ning hi. Ma puk hnuai a hin, ma vur hnuai a hin. Nai hi nei mai in lang chang a ti a bak ken ka thei ta no a ti a. Ma hmun a chun a zuk thung a, nai chu a nei ta a. Kholoi a hong chang a, zan a hong chang a mangan a em em mai a nai te chu hang i thial fai a. Chu ang ka chun a tho dan ding hoi loi, a zakua a kekor te a ri in a nai te chu a tuam lum a, mang khom chun lum zoi loi, a tang a ri hnu kar an a dom chit a, zan dar 1 vel a hong rik chun, ma vur i dai luat vur i thla chun, a nu chu a hmet hlum a, a khir a, a thi ta loi chang a chang. Chang ro chu a thi to a ri, a nai chu dam ri sa ti oi lein, nan sa fe, ka na kua lum a, a thai tu Christmas ni, December ni 25, ma tirkoi pa chu a koihran hruaitu hei, gift pe dingin, lom mani pe dingin, Christmas lom mani pe dingin, a van ron pui dingin a kal a, lampui a chun o, ma nu chu a zuk hmu a, a zuk i them chun, vur in a lo i tuam hlum tak, a khir tak om zia nei ta no, a nai te chun le a la dam, a nu chu ing ing ka ma changin vur a vur a, a hong i sik a, nai te chu a thui a, an in tiang a chom sei lian tak a, chu ang ka chun, kum 9 vel, kum 10 vel hong chang chun, a nu an tang a a piang dan chanchin, a piang na hmun, tirkoi pa in a va ser dan chanchin hei a sir a, ma te kan tang chun a nu hmu chu a oi em em a nai pa chun, nai pa lom om tak mai chun a nu chu a hmangai a, a nu chu va hmu a mawi, a hmu thei ta no, hmu ding om ta no, a nu chu a boiral ta. Ni ka chu December ni 25, a piang ni champaphak a hong tlung a chang a chang chun, ki nu thina la vang ke ti tirkoi pa in an hril ang ka han a ti a. Hallelujah. Amen. A van hei na ve o, nu hmangai na hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ma le chun a ni chun a nu omna tiang chun a pan a va kal ta chang. A va kal chun ki nu in maw, ma hmun a hin a ni nei a nen piang tir a ti a. A tap ngoi ngoi a tho ding a hoi ta no. A dai ha nu in a tuar zia a hoi ve theina ding chun, a zakua hei a hlip a, a kekor hei a hlip a, a kekor te a hlip a. A ban a phar a, "Aw nu, nang ken ngai hi te," a ti a tap a. A nu in aw in ka tawkin ma tuar ti chu a taktak in an tem chin ta. Hallelujah, amen. Hallelujah. A nu hmangaina a mu suak ta. Malei chun ei nu hei aw a mai mai in ngaitua naw ngei ti. En ei ti ei nu hei ngaitua ngei ti, ni tawkpui zia hi bul an tang in. Ti hi zon hin a poimaw em em mai a chang, nu hlutna hi hnil naw ngei ti aw. Ti hi vawna ni hin ei zuk hril awi a chang. Lal Isua Krista cross ler a om a, cross ler a tang in a nu chu zuk en a, zirtir hniang a chun, "En ta ni nu ha," Lalpan a thu mal ni sawm pek ri se. Chu ang ki chun aw, "En ta ni naipa ha," mang ki chun a zuk ti pek a chang ham aw. A nu chun, mang ki chun a zuk te, Isua chun a nu hniang a zuk ti pek a ta. Na chung ka chun, ma pa chun i ma ti, a zuk ti tak a ha Johan a chang a. A nu chu hang chen chun in riang a hmu em em a, a nu chu a in tiang a thui ta ti ziak ei hmu a chang. Johan a bung 19 chang 27 a han, chang 26, 27 a. Chu lei a chun Isua Krista in a nu hi a zuk en na tei in a ngaitua a hoi chiang a. A chik lai a tang a hong enkol dan, a pom a Bethlehem bawng in tliang a, a pom a, a pom lum dan, chuang ai chun Aigupta ram a an rot pui dan, i pa in ka tawk ra in, a nu in a hmangai a lo enkol ti hi Isuan a zuk hmu lai in, "En ta ni nu ha," a ti a chang a naipa, a unaipa hniang a chun. Chu lei a chun, ei nu hei hi an hlu em em mai a chang, nu hi ei in hmai ding chang naw. Ni nu a tar ta a chang thei, chang hom siala, ni nu chu aw, nen hlut ngei ngei ding a chang, nu hei chu ei in hmai loi ding a chang, an mani lei a hi tiak a hong i chung suak ei chang zia i hoi in, nu hei hi hlu tak an chang, Pathian in insang tak ni, roinpui tak a ei si an chang zia i hoi in, Isuan "En ta ni nu hi," a ti ang kan, ei nu hei hi en ei ti, ngaitua chet chet ei ti, in riang hmu ngei ti, khawngai ei ti ti hi, vawna ni hin hun tawi ka ei zuk hril thei sun chang siala, Lalpan a thu ei reng ka lungril a a thar in mal ni sawm pek ri se. Ei hun lawmthu hrilna ni kharna ding in, local secretary, tual upa Nunpeka hei sawm ei ti. Kum 2021 Mother's Day, nu hei ni a YouTube hmangin Pathian thucha roinpui tak koihran aia Upa Lalthuama hmangin ama sum sengin ama inpekna in Mother's Day puala Pathian thucha roinpui tak a nen ngaithlak tir thiam leiin, thlirtu hei zong zong Pathian malsawmna chang dingin ditsakna nangni a inhlan a. Chun Upa Lalthuama chunga koihran aia nasa vai kan lawmthu ei hril. Hmatiang homa Pathianin remchangna pe in malsawmna tam ka invur dingin ditsakna ei inhlan. Hun kharna ṭawngṭaina nei te. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian. Chu Pathian chu kin chunga ni ni tla ang kan nen eng le ni hnia lawmthu kin hril. Nangma a chun hlawtlingna a om a, chu hlawtlingna chu vawna ni hin a nen thuam len hnia lawmthu kin hril. Mitin ina Lalpa hi nangma chanchin ṭha thu hi an ngai apiang in Lalpa in hlawkpuina malsawmna in chang dingin ni chanchin ṭha thu hi ni kut Pathian hi nama sandamtu ni naipa Lal Isua hmingin kin hong inhlan.